Hai, balik lagi dengan saya Bambang Bustiawan. Kemarin aku dikirimin sebuah produk drone yang masih hangatnya dibicarakan saat ini. Nah, drone tersebut dikirimkan oleh salah satu toko distributor resmi yang berada di Indonesia yang bernama Hugo Store. Jadi kalau kamu penasaran bisa langsung cek link deskripsi di bawah atau bisa lihat langsung apa saja yang mereka tawarkan di Instagramnya mereka. Oke, lanjut kita ke drone-nya. Mungkin kalian sudah tahu drone apa yang akan kita bahas sesuai dengan judulnya. So, let's go. Nah, ini dia drone-nya. Kalau dilihat secara sekilas mirip sih dengan salah satu kompetitor yang ada di sebelahnya. Namun harga yang ditawarkan itu sangat terjangkau pastinya. Tapi fitur yang diberikan itu berlimpah cuy. So, mari kita langsung saja ke unboxingnya. Let's go. Untuk kemasannya sendiri terbilang lebih kecil dari drone yang ada di bawahnya, yakni Vimy A3. Hal ini disebabkan karena drone ini bisa dilipat. Untuk bagian depan terdapat gambar drone-nya, sisi kiri hanya terdapat logo Vimy, begitu juga dengan sisi kanan. Untuk bagian atas dan bawah tidak terdapat apa-apa. Dan untuk bagian belakang terdapat gambar drone-nya dalam keadaan terlipat. Oke, lanjut kita buka. Di dalamnya, kamu akan mendapatkan quick start manual dan buku instruksi pengoperasian, remote control atau transmitter, propeller, 3 buah kabel penghubung ke transmitter dengan output micro USB, Type-C dan juga lightning kabel, charger serta adaptor dengan output 3 ampere, kabel, dan ini dia drone-nya. Mari kita lihat kapasitas baterainya. Vimy X8 SE ditenagai baterai dengan kapasitas 4500 mAh serta kamera 12 megapiksel yang mampu merekam hingga resolusi 4K. Untuk lebih jelasnya, apa yang kamu bisa dapetin dalam paketnya sebagai berikut. Oke, udah tahu kan apa saja yang kita bakalan dapetin di dalam paketan drone-nya? Selanjutnya kita bakalan bahas bagian dan juga spesifikasi dari drone ini. Di bagian atau sisi di atas drone, kamu akan menjumpai positive dan reverse propeller, power button, battery level indicators, gimbal kamera, dan flag status indikator. Untuk sisi bawah drone, di sana terdapat landing gear, optical flow kamera, ultrasonic detecting module, motor, drone tail indikator, dan battery buckle. Beralih ke remote-nya. Di sana terdapat flight mode atau auto return, stick storage, mobile device holder, rack stick, power button, battery level, USB port, charging port, cable slot, auto take off or landing, dan 5 directional button. Sedangkan pada sisi belakang remote hanya terdapat left and right dial, record button, shoot button, serta antena. Untuk kontrol remote-nya, kamu bisa melihatnya sebagai berikut. Sekarang, mari kita masuk ke spesifikasinya.
Xiaomi Vime X8 SE ini memiliki dimensi berukuran 204 x 106 x 72,6 mm dengan diagonal size 372 mm dan berat sekitar 786 gram. Dimana dengan ukuran dan beratnya tersebut, drone ini sanggup untuk terbang secara vertikal ke atas dengan kecepatan maksimum 5 meter per second dan terbang turun ke bawah dengan kecepatan 4 meter per second, serta mampu terbang secara horizontal dalam kecepatan maksimum 18 meter per second. Pada drone ini terdapat sebuah kamera dengan resolusi 12 megapiksel yang mampu merekam hingga kualitas 4K 30 fps, dimana sudah tentu membuat video yang dihasilkan menjadi lebih jelas. Memiliki gimbal yang dapat merotasi hingga 90 derajat, membuatnya dapat mengabadikan momen apapun dari berbagai sudut yang diinginkan. Pada sektor baterai, Vime X8 SE ini memiliki kapasitas baterai sebesar 4500 mAh dan memiliki berat sekitar 275 gram, di mana diklaim mampu terbang dengan waktu tempuh selama 33 menit. Untuk masalah charger, baterai tersebut dapat dicas hingga full dalam tempuh waktu kurang lebih 2 jaman dengan output sebesar 3 ampere. Beralih ke bagian remote-nya, memiliki berat sebesar 373 gram dan dimensi 203,8 x 91 x 46,6 mm yang mana terpasang di baterai di dalamnya dengan kapasitas 3900 mAh dengan inputan 5 volt 2 ampere. Dengan kapasitas tersebut, kamu dapat mencas remote controlnya hingga penuh dalam waktu kurang lebih 4 jaman. Tadi kita udah bahas bagian dan juga spesifikasinya. Sekarang kita bakalan bahas mengenai fitur-fitur apa saja yang bakalan kamu dapetin ketika membeli drone Vime X8 SE ini. Dan pastinya fitur-fitur yang diberikan itu sangat banyak cuy, dan berguna banget untuk kamu pakai. So, yang pertama adalah resolusi. Resolusi kamera yang terbilang tinggi yakni 4K 30 fps, dimana hal ini berguna sekali untuk mengambil video secara detail ataupun foto dari ketinggian. Yang kedua, sudah adanya gimbal yang membuat videomu terlihat smooth. Coba bayangkan kalau dronemu tidak memiliki gimbal, yang sebelumnya gambarnya seperti ini, maka bisa menjadi seperti ini. Sudah tentu yang nonton pasti bakalan pusing lihatnya. Yang ketiga cuy, desainnya yang portable. Hal ini sudah jelas terlihat karena drone ini bisa dilipat untuk lebih mudah dibawa kemana saja saat berpergian. Keempat, smart track dan juga smart flight. Bagi kamu seorang pemula dalam menerbangkan drone, dengan menggunakan Vime X8 SE ini dijamin kamu bakalan mudah menggunakan drone untuk pertama kalinya, karena memiliki fitur-fitur yang sangat membantu untuk tetap safety saat diterbangkan. Contohnya saja return to home, dan juga sensor yang ada di bawahnya membuatnya ketika landing terdapat jeda sesaat sebelum akhirnya menyentuh tanah. Yang kelima, jarak yang cukup jauh. Vime X8 SE ini diklaim mampu terbang sejauh 5 km, dan tentu dengan jarak tersebut, kamu bisa merekam apa saja dari ketinggian. Tapi ya, jangan rekam yang aneh-aneh ya. Stop it. Get some help. Keenam, kapasitas baterai yang besar. Memiliki kapasitas baterai sebesar 4500 mAh, membuat drone ini mampu terbang selama 33 menit. Ya, walaupun hal itu tidak bisa diuji coba secara langsung, apalagi kalau kamu berada di tempat permukiman yang dimana di sana banyak sekali hambatan dan pengaruh terhadap tempuh waktu drone-nya. Namun setelah saya uji setidaknya dari 100 hingga 20% baterainya yang dipakai, saya bisa menerbangkan selama 20 menit lebih, dan itu menurutku sudah sangat cukup. Dan terakhir dan sudah pasti adalah fitur GPS, di mana ini sangat berguna untuk melihat secara langsung letak drone dan juga melock home point saat ingin take off.
Nah, tadi itu beberapa fitur yang bisa kamu dapetin ketika membeli Vimeo X8 SE ini. Menurutku banyak sekali fitur yang di dalamnya, cuma yang aku jelaskan tadi itu beberapa fitur yang sering aku pakai ketika menggunakan drone ini. Satu hal menurutku yang menjadi kekurangan dari drone ini adalah ketika awal kamu menggunakan drone ini itu ada mengalami kesulitan saat melakukan koneksi dari remote ke drone. Apalagi di bagian GPS, di situ ada mengalami hal-hal yang cukup bermasalah, namun bisa diatasi. Oh ya, bagi kamu yang penasaran dengan hasil perekamannya, mungkin tadi di awal sudah aku liatin cuplikannya. Berikut adalah hasil dari Vimeo X8 SE ini. Oke, let's go. Oke, di video kali ini kita bakalan coba salah satu drone yang masih hot-hotnya saat ini. Apalagi kalau bukan Xiaomi Vimeo X8 SE ini. Nah, di sini aku sudah bersama Mas Wawan yang akan mencoba menerbangkan drone tersebut. Sebelum itu, kalau kalian pengen nyari video-video tentang drone atau kualitas-kualitas kamera drone, bisa kunjungi channelnya Mas Wawan yang ada di link deskripsi di bawah. Oke, gimana kualitas videonya? Lanjut kita ke videonya. Let's go. Udah lihat kan bagian spesifikasi, unboxing, dan juga hasil kameranya? Mungkin itu saja di video kali ini. Bagi kamu yang penasaran dengan drone Vimeo X8S ini, bisa langsung coret-coret kolom komentar yang ada di bawah. So, thanks for watching guys, have fun and see you next time.